Issin TV. Ccahed n Buɛdni. Deg taddart n Buɛdni, taɣiwant n Semɛun, lawilaya n Bgayet. Yiwen wass deg wussan 1986, Mass Brahem Uclaɣa d yiwen deg tarwa n taddart-agi, iffeɣ s utraktur i wakken ara imeyyel neɣ ad ikrez akal-is i d-izgan zdat wexxam. Mi yebda ameyyel, iqqel-d lmaɛun-nni deg ublaṭ d ameqqran, isɛa azal n lmitra deg lkumlan. Iddem-it-id, ikkes-it f rrif i wakken ara ikemmel takerza, mebla ma yeẓra d acu yellan deg wudem nnaṭnin ɣer deffir. Iqqim akken, iɛedda fell-as zzman, lemmi d aseggas 2018, yeḥwaǧ ablaṭ-agi i wakken ara t-issexdem i lebni. Akken kan i d-irẓa yiwen wecquf d ameẓyan, itwelleh deffir-s, yufa kra ijerriḍen. Suli-t-id s traktur. Ttmeyyil, suli-t-id. Ah, oui. Suli-t-id, ih. Ah, à peu près, 86. Yella yenneqlab, mi t-id-yessuli yenneqlab akka ur d-yettbin ara. Kan t-id-yessuli yenneqlab, u beɛd s lmaɛun-nni kan, yiwen uḥemmal kan dinna, d agḍan akka kan yeqqim dinna. 86 almi 2017 neɣ 18, la ma cfiɣ akken, entre 17 18. Nuɣ kan daya, u beɛd ḥwal kif ibṭan akka kan, parce que yella yenneqlab, ḥwal xuṣṣen akka iblaṭen, ruḥ ad tebḍu. Mi tebda akka, ruẓ ma qelbeɣ-t-id kan akka, ufiɣ kan, yeɛni, ma yesɛa kra, yeqqim uḥemmal-nni kan, akbus s traktur kan ɣer din. Mi yeqleb imir ablaṭ-nni ameqqran, yufa deg-s ayen issewhamen. Yufa-d asuneɣ neɣ dessin d akemmali. Ittbin-d zzis umnay irekb aɛudiw. Amnay s tmaziɣt d aɛsekri irekben aɛudiw, mačči d tikli i iteddu f uṭar. Ihi udem umennay-agi idewwer s cclaɣem akked ucamar d akemlan d aceḥdan ɣer tama wadda, icudd i uqerruy-is amzun d taɛmamt neɣ d aɛeṣṣab. Deg ufus azelmaḍ iddem-d yiwen n waɣer d amdewran, win akken s wacu i ttḥuddun iman-nsen f tiyita usekkin, akked tlata ixettucen neɣ liflac deffir-s. Ma deg ufus ayeffus iddem-d yiwet n txelxalt deg dikel. Ɣer tama wadda ublaṭ-agi, deffir uzeḥḥaf uɛudiw-nni, zzis sin izelman n tira n tmaziɣt taqdimt, imi qqaren libik. Lameɛna Mass Brahem yerḥa mi yeẓra ixebbicen-nni i d-ixdem s utraktur akked wayen i d-yerẓa deg ublaṭ-agi, iruḥ uzgen deg uqerruy uɛudiw-nni akked iṭarren-is, ɣas akken ur s-tt-iɛemmed ara. Iḥun Rebbi, amur ameqqran deg usuneɣ-agi neɣ deg dessin-agi mazal-it akken ur iswaɣ ara. Mass Brahem Uclaɣa iḥerz ablaṭ-agi deg ugaṛaj-is lemmi d aseggas 2021, mi t-iẓra mmi-s ɛemmi-s Bilal, illan yeɣra, issen d acu d azal n tɣawsiwin am tiyi. Iɛedda isban-d asuneɣ-agi, issared-d ablaṭ-nni, irni iṭṭfer ijerriḍen-nni aḥazi-yan s lakri i wakken ara d-binen akken iwata. Iṣewwer-it-id imir, izzuzer-it-id deg Facebook. Sin akin, ssawlen-asen i yimḍebbren n tmehla n yidles akked ixerban, la direction de la culture et des antiquités. Deg teswiɛt-nni, imḍebbren-agi rran-d i teɣri, ceyyɛen-d yiwet n terbaɛt, walan amkan-agi, ẓran ablaṭ-agi, ṣewwren-t, wwin fell-as lexber, rnan weɛden imawlan-is i wakken ad d-arun fell-as yiwen n l'article scientifique ad d-iffeɣ deg uɣmis iɛnan tussna ixerban, imi qqaren l'archéologie. Tarbaɛt-a imi yuɣalen, seknen aɛwin ay wwin i sin imusnawen ixerban, yiwet d tamusnawt tazzayrit isem-is Soraya Boujo, wayeḍ-nni d arumi isem-is Jean-Pierre Laporte, d amussnaw iɣra nezzeh f ccwahed ay imaziɣen iqburen. Ihi deg sin did-sen uran-d fell-as l'article deg tikkelt tamezwarut i d-iffeɣ deg uɣmis n Lezzayer, aɣmis Le Soir d'Algérie, ass n 28 n yebrir 2021. D acu kan, semman-as la stèle de Oued Amizour, yeɛni ccahed n Lwad Amiẓur, ur d-bdiren ara isem n taddart n Buɛdni anda t-ufan. Deg sin ɣer da ar ass-a, kra ur d-inerna fell-as d amaynut, ur d-iffiɣ fell-as l'article scientifique akken ad n-weɛden, ur s-d-ɛen ttawil, ur s-fkin azal-is i wakken ara ires deg umkan-is ilaqen, ad inneḥraz akken iwata. Wa d Mass Tufiq Ɣilas, d mmi-s n taddart n Buɛdni, iqeddec f yidles, yerna d amaru, issufeɣ-d adlis. Inna-d: Nniɣ-ak ufan, mačči d wayi kan i ufan deg la Kabylie, ufan deg Sebɛa Ucmini, ufan deg, normalement deg Tifra, ufan deg Ibarisen. D l'écriture qqaren-as libyque, llan yin i d-iqqaren tella 2500 avant Jésus-Christ, llan yin i d-iqqaren 25 000 ans avant Jésus-Christ. Malheureusement, ur s-fkan ara azal deg tmurt-ayi-nneɣ, neɣ yettɣiḍ lḥal, parce que lḥaǧa yeqqen ɣer l'histoire-nneɣ. Déjà, ma neqqel-d ɣer taddart-ayi-nneɣ, qqaren-d, llan yin i d-iqqaren d tajdidt ɣer tmezduɣt. Mi ara d-nẓer leḥwayeǧ am tiya, nufa ayen i d-qqaren akka d Xersum sin imusnawen-agi, mi hen-iweḍ lexber ublaṭ n Buɛdni, ẓran tiwlafin-is, nnan-d wayi d ccahed imaziɣen iqburen, imi qqaren les stèles libyco-berbères, illan s waṭas deg tmurt n Leqbayel, bdu-tt-id seg Tegzirt i Tizi Wezzu, alma d asamar n la Soummam deg Bgayet. Nnan-d daɣen imusnawen-agi belli ccahed-agi neɣ ablaṭ-agi n Buɛdni, rnu-t ɣer ṣṣenf n yeblaṭen neɣ ccwahed imi qqaren la stèle d'Abizar. Semman-as ɣ isem wemkan anda d-ufan ablaṭ amenzu icubhen wayi, i d-izgan deg taddart Ubiẓar, kra n les kilomètres akka seddaw tegzirt n Tizi Wezzu. Yufa-t-id yiwen n l'officier n lɛesker n Fransa, isem-is Henri Aucapitaine, aseggas 1858. Mazal-it ar tura yenneḥraz deg usalay n Lezzayer, imi qqaren Musée National des Antiquités et des Arts Islamiques. Ihi, la stèle d'Abizar, neɣ ccahd-ayi amenzu i d-ufan deg Ubiẓar, ittemcabah swaswa ɣer ublaṭ n Buɛdni i d-yufa Mass Brahim Uclaɣa, yugar-it neɣ yesɛa kra n zziyadat kan akka fell-as. Amedya, ccahd Ubiẓar, iddisini-d zzi-s uyeṭṭiṭ ameqqran imi qqaren l'autruche neɣ nnaɛama akked uqjun ɣer zdat uqerruy uɛudiw-nni. Akken daɣen i d-iddisini zzi-s wergaz d ameẓyan deffir umnay-nni, iddem-d deg ufus-is aɛekkaz-nni ttaddamen igelliden neɣ sslaṭen. D ayen deg wiyini kan deg wacu imxalafen ulac-iten deg ublaṭ n Buɛdni. Qqaren-d imusnawen ixerban belli les stèles-ayi neɣ ccwahed-ayini ssexdamen-tt nettat zik-nni i wakken ara d-beyynen s yes-sen tilisa n leḥkem-nsen neɣ tagelda-nsen. Ssexdamen daɣen iblaṭen-ayi d ccwahed i iẓekwan deg zik-nni, akken daɣen i ten-ssexdamen i wakken ara d-beyynen d acu d lxedma i imucaɛen deg temnaḍt-nni. Ccahd-ayi Ubiẓar akked ccwahed i t-icban ttbeyyinen-d belli tamurt n Leqbayel zik-nni mucaɛet zzi-s ṣṣyada n wegṭiṭ-a imi qqaren l'autruche uqbel ad inger deg temnaḍt-ayi. Ihi mi d-ufan ccahd amenzu deg Ubiẓar 1858, ufan-d aṭas neɣ xilla n ccwahed deg tmurt n Leqbayel, semman-asen merra ccwahed Ubiẓar neɣ les stèles d'Abizar, imi ttemcabahen akkit ɣer ccahd-nni amenzu Ubiẓar. Ad d-nader kra kan imedyaten zi-sen, ccahd n tansiwin i d-yufa umusnaw aqbayli Si Ɛmer Usɛid Bulifa aseggas 1910 deg ummaṭ ayeffus n wasif n Sibaw. D acu kan, ccahd-ayi tura ulac-it, iruḥ, ur d-iban ara later-is, anagar ayen i d-yura fell-as deg yedlisen-is. Deg useggas-nni yakan, Si Ɛmer Usɛid Bulifa yufa-d ccahd nnaṭnin isem-is ccahd n Ṣṣwamaɛ, ɣ isem n taddart Ṣṣwamaɛ i d-izgan deg tɣiwant n Meqleɛ, Tizi Wezzu. Wayi mazal-it inneḥraz ar tura deg le Musée National des Antiquités et des Arts Islamiques. Yella daɣen ccahd n Ccerfa, semman-as ɣ isem umkan anda t-id-ufan, i d-izgan zdat Tegzirt aseggas 1968. Ccahd aneggaru i d-ufan deg ṣṣenf-ayi Ubiẓar, qqaren-as ccahd n Cmini Semɛun, aseggas 2009, mazal ahat ɣer zdat daɣen ad d-binen wiyaḍ. Ufan-tt-id deg umkan imi qqaren Azaɣar, zdat n tmeɛmert Sidi Lḥaǧ Ḥsayen deg At Weɣlis. Mebla ma nettu ad d-nader la stèle neɣ ccahd n Buɛdni f acu i d-nemmeslay deg la vidéo-ayi, i d-yufa Mass Brahim Uclaɣa aseggas 1986. Ad nesmekti kan belli tamnaḍt-ayi i d-izgan ger Buɛdni deg tɣiwant n Semɛun alamma d Aṭeryis deg ummaṭ akkin ɣer tɣiwant n Ferɛun, d amkan i llan d amerkanti s ixerban iqburen. Xersum tamnaḍt-ayi teččur d iceqfan ufexxar akked yeblaṭen ineǧren, mmeslayeɣ-d fell-as yakan deg yiwet n la vidéo iɛeddan, atan ad tafem la lien-is seddaw la vidéo-ayi daɣen ma tebɣam ad tt-twalimt. Akken ara tafem daɣen la traduction n la vidéo-yini ɣer taɛrabt, ama s tira ama d la vidéo. Nenna-d belli deg Uṭeryis llan iẓekwan d iqdimen, sɛan iblaṭen d imeqqranen zzi-sen tira, d acu kan ur nneḥrazen ara. Akken i ɛelmeɣ nekki s yiman-iw, yella yiwen ufellaḥ deg twacult-nneɣ, Mɛuci, yiwen wass deg wacḥal iseggasen aya ɣer deffir, iruḥ ad ikrez akal-is i d-izgan deg umkan imi qqaren Sidi Ɛqub zdat Buɛdni. Issuli-d tacmuxt d tameẓyant, yufa deg-s 14 n tepyasin n lbrunz. D acu kan, ruḥent ur nneḥrazent ara. Tayi d tapyast i ɣ-d-issken gma-tneɣ Tufiq Ɣilas, inna-k ufiɣ-tt-id deg temnaḍt-ayi n Buɛdni. Iɛawed daɣen gma-tneɣ Brahim Claɣa, inna-k deg iseggasen ineggura n ssebɛinat n lqern iɛeddan, yiwen ufellaḥ n Buɛdni yufa-d deg wakal-is, deg umkan imi qqaren Aṭmus, yufa-d yiwen ublaṭ yeččur d tira. Inna-k iddem-it-id, issers-it f rrif n ubrid i wakken ara t-walin medden akked imsebriden, lameɛna ur iqqim ara xilla, yettwaker ur iban later-is. Tidyanin ay d-nuder akka merra, qqarent-d belli tamnaḍt-ayi n Buɛdni alma d Aṭeryis d amkan illan iffer seddaw-as ugerruj d ameqqran ixerban, ttrajun deg imṭebbren d imusnawen i wakken ara d-rren lwelha-nsen ɣer ɣur-s, ad berzen fell-as aɣebbar, ad d-beyynen amezruy-nneɣ d yidles-nneɣ i wakken ara t-issinen leǧyal i d-iteddun. Ilmend wakka, nessaram deg imferrjen-nneɣ neɣ widak iwalan la vidéo-ayi ad tt-zzuzren au maximum i wakken ara taweḍ ɣer tuget n medden, wissen ahat ad d-iɣli gar ifassen n ḥedd iḥemmlen tamurt-is d umezruy-is, izmer s tidet ad s-d-irr azal-is i ugerruj-ayi. La vidéo-ayi fkiɣ-d fell-as xilla n lweqt-iw d lǧehd-iw, ssarameɣ kra wi t-iẓran ad ɣ-d-ixdem j'aime, i wakken ara ɣ-d-ifk afud ad nkemmel deg leqdic-ayini. Ma d widak i d-inernan d imaynuten d ijdiden ɣer la chaîne Issin TV ur tt-ssinen ara uqbel, ttekkit deg lbuṭu abonner, i wakken ara wen-d-ittaweḍ kra umaynut-nneɣ. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna. Issin.